Yo. Itu bunyi nggak tuh ya, apa hollow whistle gua. Oke, halo semuanya, kembali lagi bersama gue Luis Steven. Dan di video kali ini gue bakal bikin tutorial beatbox lagi. Yap, setelah nge-reaction video kemarin ya, nge-reaction videonya siapa? Satya dan Rafli yang freestyle itu ya. Mungkin dari kalian ada yang belum nonton atau kelewat notifnya, kalian bisa klik link yang ada di pojok kanan atas, nanti muncul ya. Karena di video kemarin gue nyontohin beat yang ada di low scratch-nya, yang bunyinya gitu ya. Di opening juga gue pakai digabungin sama hollow whistle ya. Nah, jadi gue pengen bikin tutorial di low scratch ya namanya. Kenapa dinamain di low scratch? Karena mungkin ini bisa salah satunya di low yang pertama kali pakai jenis scratch ini ya. Jadinya dinamain di low scratch gitu, oke? Dan kebetulan gue nggak tahu juga ini teknik yang gue pakai sama atau enggak sama di low. Tapi menurut gue ini suaranya cukup mirip, dan kalian juga kemarin dengar sendiri ya, udah pada bilang mirip, makanya bikin tutorialnya gitu kan. Jadi kalau misalkan nggak mirip, sorry banget ya teman-teman ya. Tapi menurut gue ini udah mirip banget dan udah lumayan sama suara yang dihasilkan, oke? Dan di next video juga gue pengen bikin tutorialnya sound effectnya one noun yang kayak gini nih. Oh iya, gue ada pengen pengumuman nih, makanya biar videonya 10 menit biar videonya 10 menit nih ya. Nggak apa-apa lah ya, sekali-sekali Luis mencari AdSense gitu. Karena juga AdSense yang gue dapetin nanti gue pengen bagi-bagiin. Dan gue pengen tanya di video kali ini, bagi yang nonton aja nih, kalau yang nggak nonton ya udah gitu, lewatkan. Gue pengen bikin giveaway lagi dari hasil iklan yang kalian tonton itu. Kalau misalkan gue bikin video 10 menit ya, gue pengen tanya kalian, kalau misalkan gue giveaway di 15.000 subscriber, itu gue bakal giveaway kecil-kecilan lagi merchandise. Gue juga belum tahu apa, tapi yang pasti merchandise. Atau kalian mau nungguin gue 20.000 subscriber gitu, gue langsung giveaway mikrofon. Mikrofonnya lebih bagus daripada yang gue pakai ini, atau mungkin bisa sama yang gue pakai ini, terserah. Tapi misalkan kalau gue giveaway di 15.000, gue itu bisa bagi ke 2 atau 3 pemenang. Cuman nanti kalau di 20.000, gue cuma bisa kasih 1 pemenang, dan satunya lagi itu merchandise. Jadi satu yang mic, satu door prize-nya gitulah, dan satunya lagi merchandise biasa gitu. Jadi ada 2 orang, tapi dengan hadiah yang berbeda gitu. Tapi kalau misalkan kalian pada mau giveaway di 15.000, gue kasih merchandise 2 orang atau 3 orang, gue kasihnya sama semua gitu. Gimana? Nanti ada vote di pojok kanan sini, atau kalian komen di bawah langsung aja ya, 15.000 merchandise atau 20.000, kita langsung giveaway mikrofon, oke? Oke, langsung aja kita masuk ke tutorialnya. Yay! Yang pertama, kalian harus bisa dark sound ya, yang bunyinya kayak gini. Nah, kalau kalian belum bisa, kalian bisa nonton video gua. Kalian cari aja tuh tutorial dark sound Luis STVN gitu. Kalau nggak, tutorial dark sound juga udah muncul gitu, asik. Kalian nonton video gua, bisa kalian cek, klik link juga yang di atas nih, gua kasih dah tuh. Ya, kalau kalian bisa, kalau kalian belum bisa, pause video ini dan tonton video yang udah gua kasih dark sound. Yap. Dan yang kedua, kalian harus bisa apa sih? Rim shot. Lagi-lagi rim shot. Rim shot ini kayaknya dipentingin banget ya di berbagai sound effect beatbox. Kemarin juga gue bikin tutorial double K snare-nya Alem. Kalian juga harus bisa rim shot ya. Rim shot udah gue jelasin pernah berkali-kali ya tiap video ya. Yang K tapi nggak di inward, nggak di outward, nggak dikeluarin, nggak dibuang. Nggak dikeluarin, nggak ditarik ke dalam. Jadi bunyinya benar-benar di mulut. Nah gitu ya. Kalau kalian udah bisa dark sound, kalau kalian udah bisa rim shot, nah kalian tinggal gabungin dan ulang-ulangin. Oke, ntar deh, gua kasih tahu cara gabunginnya dulu ya. Kalian rim shot sambil ngedark sound gitu. Jadi gitu ya. Jadi bunyinya k wek gitu, k wek gitu, gitu. Itu nggak digabungin sih sebenarnya satu-satu, cuma jadi cepet aja.
Nah gitu ya. Kalau kalian udah bisa nih ya, udah bisa latihan terus ya, rimshot, duck sound. Nah gitu. Dan kalian ulang-ulangin terus beat itu. Beat itu kalian ulangin terus sampai kalian ngedapetin yang paling cepet gitu. Jadi kalau misalkan rimshot sama duck sound doang kan bunyinya kayak gini nih. Nah, kalau misalkan digabungin terus-terusan jadi kak waka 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 gitu bunyinya. Kak waka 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 waka. Kayak ketawanya orang Indo weka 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 gitu kan. Jadinya rimshot, duck sound, dan rimshot lagi. Pokoknya tinggal rimshot digabungin sama duck sound dan digabung-gabungin terus-terus. Itu udah mirip banget ya sebenarnya sama beat Dilo scratch-nya si Dilo itu. Oke, gimana? Udah pada ngerti belum penjelasan gue? Biasanya gue tuh ngejelasin singkat padat ya gitu. Gimana sih bang caranya masukin ke dalam beat? Oke, beatnya itu simple aja. Misalkan contohnya, nah gitu ya, kayak mau beat intro gimana sih kalau misalkan orang-orang kan pakai clap scratch ya, gitu kan. Kalau ini langsung pakai Dilo scratch ya. Nah gitu. Sebenarnya itu tergantung kreativitasan kalian sih. Yang penting kalian tuh udah bisa yang namanya Dilo scratch-nya dulu. Kuncinya apa? Rimshot dan duck sound. Tinggal diulang-ulang deh. Oke. Oke, segini dulu video kali ini. Jangan lupa kalian like, share, dan subscribe. Gimana? Mengerti? Kalau kalian belum mengerti seperti biasa, kalian ulangin videonya dari tutorialnya aja ya, nggak usah dari depan. Ya, kalian ulangin video pas gue mulai tutorialnya sampai di menit ini. Kalau nggak ngerti, putar-putar terus. Karena ya memang gue mau jelasin kurang panjang pun ya penjelasan gue tetap gini-gini ya. Mending kalian nonton berkali-kali gitu kan. Komen di bawah tutorial beatbox reaction, atau video apapun yang kalian pengen nonton dari gue selalu bacain komen kalian satu persatu. Kita ketemu di video berikutnya. Bye-bye. Anjay.